Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál iha loron ohin nian. Ha'u sei konvida maluk rona-na'in no haree-na'in sira iha momentu kmanek ida-ne'e, atu ita soe netik minutu balu, atu hakmatek ho Maromak, atu husik Maromak bele prezente iha ita ida-idak nia fuan. Tan ne'e iha momentu ida-ne'e, nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu ne'ebé mak asiste hela programa Haburas Vida Espirituál ida-ne'e, atu ita reflete hamutuk tópiku moris ho fuan ne'ebé moos ba Maromak. Domingu ida-ne'e ita tama iha Domingu Komún ba dala 22 ninian. Leitura sira ne'ebé mak haktuir mai ita ko'alia kona-ba fuan ne'ebé mak moos, laran ne'ebé mak moos, atu ita bele hahi'i Maromak ho ita-nia totalidade tomak. Nu'udar sarani, ita hotu-hotu hatene katak ita moris iha mundu ida-ne'e hasoru esperiénsia rua ne'ebé mak sempre kontradisaun ba malu. Iha tempu balu, ita moris iha haksolok, iha gratidaun, iha kontente, alegria, haksolok, tanba ita sente katak ita moris iha Maromak nia grasa. Iha momentu balu mós, ita labele nega katak iha esperiénsia ruma ne'ebé mak halo ita sofre, halo ita moris iha difikuldade, ita hasoru terus, hasoru problemas oioin ne'ebé mak mai ho kores ne'ebé mak diferente. Dala ruma halo ita desesperadu, dala ruma halo ita lakon vontade no esperansa atu moris. Ema ida-idak hasoru esperiénsia tuir situasaun ne'ebé mak nia hasoru. Ema barak lakon ninia fiar iha momentu nia hasoru sofrimentu sira. Tanba ne'e mak leitura santu ne'ebé mak ita rona iha Domingu ba dala 22 tempu baibain ninian, Jesus manifesta mai ita liuhusi ninia hanoin ne'ebé mak nia hato'o ba ema farizeu, ema judeu no eskriba sira. Ita haree ne'ebá Jesus dehan katak la'ós buat ne'ebé mak tama husi liur ba iha ita-nia an mak halo ita fo'er. La'ós ai-han ne'ebé mak ita han tama iha ita-nia laran mak halo ita fo'er, moris aat, dook husi Maromak. Maibé buat saida mak sai husi ita-nia an, ida-ne'e mak halo ita fo'er, no halo ita moris iha pekadu nia laran. Razoavelmente, ita bele nota iha ne'e katak ai-han hotu ne'ebé mak iha mundu ida-ne'e ne'ebé ita konsumu, ita han, ne'e di'ak. La iha buat ida ne'ebé mak aat. Ida ne'ebé mak aat mak ita-nia pensamentu, ita-nia hanoin, ou buat ne'ebé mak sai husi ita-nia sentimentu umana ninian. Ou buat ne'ebé mak sai tanba ita-nia emosaun espontaneamente ne'ebé mak mosu. Kondisaun sira-ne'e dala barak halo ita halo buat ida ne'ebé mak inkonsientemente lori ita ba ona hahalok pekadu ninian. Ita-nia hanoin dala barak estimula ita hodi buka buat ne'ebé mak lori gostu, ksolok, ou fó satisfasaun ba ita-nia prazér de'it. Maibé espiritualmente halo ita dook husi Maromak, halo ita moris iha nakukun, halo ita moris iha dezertu ne'ebé mak iha ne'ebá ita la iha konsisténsia da vida. Maluk doben sira, Santiago, apóstolu Jesus nian ida, nia sempre fó hanoin mai ita. Iha ninia eskritura nia dehan, fiar ida ne'ebé mak la manifesta liuhusi hahalok, fiar ida-ne'e folin-laek, ou fiar ne'e sei mate. Santiago fó hanoin mai ita katak ita-nia fiar ne'ebé mak ita iha ka ita-nia relasaun intimasaun ho Maromak. Iha ita-nia orasaun sira, iha ita-nia harohan sira. Orasaun ne'e tenke lori ita ba iha asaun konkreta. Ou ba iha hahalok prátika ninian, ne'ebé mak ita manifesta liuhusi ita-nia moris loroloron ninian. Iha doutrina kristaun ninian, dala barak fó hanoin mai ita, katak sasukat ba ita-nia fé, sasukat nu'udar kristaun ida ne'ebé maduru, mak saida mak nia halo iha ninia hahalok moris loroloron ninian. Ho pozisaun ida-ne'e, ita ida-idak bele sukat kualidade fé ne'ebé mak ita iha ba Maromak. Fé ida-ne'e transforma ona ita ka lae? Fé ida-ne'e halo ita moris iha onestidade ba ita-nia an no ba Maromak ka lae? Dala barak ita konfunde ho kondisaun ida-ne'e. São Tiago komprende katak moris iha mundu ne'e iha difikuldade barak. Tanba saida mak dala barak ita hasoru difikuldade? Tanba ita seidauk iha fuan ne'ebé mak moos, fuan ne'ebé mak konsistente ba de'it Maromak. Ita seidauk moris relasaun íntimu ho Maromak iha ita-nia orasaun kaer-ohan sira. Ita-nia orasaun sira sai maran. Ita-nia vontade atu harohan, atu reza la iha. Ita-nia vontade atu lee Sagrada Eskritura sira la iha. Atu rona Maromak nia futar fuan la iha espíritu iha ne'ebá. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé mak halo ita fora ona hosi Maromak, ou halo ita moris iha esperiénsia dezertu nia laran. Fiar ne'ebé maran, moris ne'ebé maran, la iha vontade, la iha espíritu iha ne'ebá. Tan ne'e leitura santu sira ne'ebé mak Jesus fó mai ita. Ema ne'ebé moris iha grasa Maromak nian, ema ne'ebé mak hatene agradese ba kondisaun sira hotu. Uluk liu nu'udar sarani, ida ne'ebé mak ita tenke fó prioridade ka uluk liu mak ita-nia fuan ne'ebé mak moos, ou ne'ebé mak hanaran puritas cordis. Fuan ne'ebé mak moos halo ita moris iha atitude ne'ebé mak loos moos. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ha'u fiar katak iha ita-nia esperiénsia moris loroloron nian, ita ida-idak iha nia sasukat ba moris rasik. Ita ida-idak moris ho ita-nia esperiénsia rasik. Kondisaun, realidade, tempu ne'ebé mak ita iha, lori ita ba iha esperiénsia sira hotu-hotu. Iha esperiénsia balu ne'ebé mak halo ita moris iha gratidaun Maromak ninian. Iha esperiénsia balu ne'ebé mak halo ita fora hosi Maromak nia laran-luak, fora hosi Maromak nia domin, tanba iha rejeisaun ba Maromak nia prezensa iha ita-nia an rasik. Ema barak moris preokupa liu ba buat saida mak nia buka iha ninia moris loroloron ninian. Ema barak hanoin katak ksolok ou felisidade ida ne'ebé mak ita buka ita hetan wainhira ita moris iha mundu ne'e. Iha doutrina kristaun, iha teolojia kristaun nian fó hanoin mai ita katak ema fiar-na'in sira la'ós buka de'it ksolok ne'ebé mak mundu promete ba sira, maibé ema fiar-na'in sira buka ksolok ida ne'ebé mak mai hosi Maromak. Ksolok perfeitu ida ne'ebé mak Maromak fó wainhira ita moris iha mundu ida-ne'e, ao mesmo tempo ita hetan iha mundu aban-bainrua ninian. Saida mak ita bele reflete ho kestaun ka reflesaun ida-ne'e? Reflesaun ne'ebé mak ita presiza anota, konsidera iha ne'e, katak uluk liu ita tenke fó fatin ba Maromak iha ita-nia an. Wainhira Maromak hetan fatin ona iha ita-nia an, Maromak hatene ita-nia limitasaun sira, Maromak hatene ita-nia difikuldade sira, ita-nia sofrimentu sira. No Maromak mós hatene iha momentu ne'ebé mak nia fó mai ita haksolok, agradese, kontente, alegria ne'ebé mak ita buka nu'udar ema fiar-na'in. Tan ne'e, nu'udar sarani, nu'udar kristaun, saida mak ita presiza reflete atu domingu ida-ne'e, semana ida-ne'e, sai nu'udar semana grasa ba ita nu'udar sarani? Uluk liu nu'udar sarani, ita tenke konsiente katak ita-nia resposta ba obstákulu moris. Nu'udar sarani, ita la nega katak iha obstákulu oioin ne'ebé mak ita hasoru. Obstákulu sira ne'ebé mak ita hasoru nu'udar ezame da konsiénsia ou ezame da fé, atu sukat ita-nia kualidade fiar ba Maromak ne'e to'o iha ne'ebé. Pontu segundu katak iha obstákulu, difikuldade sira ne'ebé mak ita hasoru, ita nafatin konsisténsia iha relasaun ho Maromak. Ita bele hasoru provas oioin, maibé nia labele disturba ita-nia relasaun íntima ho Maromak. Nafatin tau konfiansa ba Maromak iha kondisaun sira hotu. Atu nune'e iha ita-nia kondisaun sira hotu, Maromak bele hasoru ninia grasa mai ita. Presiza ita nota katak dezafiu, difikuldade, ou ezame moris ne'ebé ita simu, Maromak la husik liu ita-nia kapasidade atu resposta, atu simu obstákulu sira-ne'e. Terseiru, ita presiza iha moris ne'ebé mak balansu. Aleinde ita buka ksolok, halibur ksolok mundu ne'e ninian, ita mós tenke buka ksolok ida ne'ebé mai hosi Maromak. Atu moris ne'e bele perfeitu, ita buka ksolok mundu ida ninian, ita mós buka ksolok ida ne'ebé mai hosi Maromak, ne'ebé mak bele fó mai ita perfeitu da vida, ne'ebé mak halo ita hetan santidade Maromak ninian. Tanba ne'e belun doben sira, harohan ba Maromak, atu Maromak bele fó mai ita fuan ne'ebé mak moos. Ho fuan ne'ebé mak moos ida-ne'e, ita bele halo buat ne'ebé mak loos iha Maromak nia futar oin. Ho ida-ne'e mak ita bele sai Maromak nia oan loloos. Ita harohan atu Maromak rona ita, Nia mak haraik bensaun mai ita.